berdasarkan ada tidaknya dahak. Kalau ada dahak, kita sebutnya sebagai batuk produktif atau batuk basah. Kalau nggak ada dahak, kita sebutnya sebagai batuk kering atau batuk non produktif. Boleh diterangkan ke sahabat Sonora, bedanya batuk yang biasa sama batuk berkepanjangan itu apa sih, Dok, sebenarnya? Iya, batuk itu sebetulnya kalau dari jangka waktu sakitnya, itu kita bedakan jadi 3. Batuk yang pertama itu batuk yang akut, batuk kedua itu batuk subakut, batuk yang ketiga itu adalah batuk kronis alias batuk persisten alias batuk berkepanjangan. Kalau gaji yang berkepanjangan nggak apa-apa ya, kalau batuk aduh. Tapi biasanya kalau batuk yang biasa nih, kalau dari jangka waktu yang normal itu berapa lama, Dok, biasanya? Kalau yang normal? Kalau batuk yang akut, yang biasa, itu waktu dari mulai sakit sampai sembuh itu kurang dari 3 minggu. Maksimal 3 minggu. Tapi kalau batuk yang subakut, itu 3-8 minggu. 3-8 minggu. Batuk yang berkepanjangan, itu batuk yang kronis, ya, batuk yang persisten, itu biasanya kita sebut sebagai batuk yang berkepanjangan kalau udah lebih dari 8 minggu. Oke, udah lebih dari 8 minggu, berarti 2 bulan tuh ya? Berarti ya? Iya. Oke. Awet kan? Iya, berarti kalau batuknya baru sebulan itu belum bisa dikatakan batuk berkepanjangan, Dok, ya? Belum. Belum ya, oke. Tapi apakah ada ciri-ciri yang lainnya? Misalkan batuk kalau berkepanjangan tuh ada dahaknya lebih gede, lebih banyak kah atau bagaimana? Atau cuma durasi aja yang membedakan? Durasi aja sih, dua-duanya sebenarnya bisa terjadi karena batuk itu bisa juga kita bedakan jadi 2 berdasarkan ada tidaknya dahak. Kalau ada dahak, kita sebutnya sebagai batuk produktif atau batuk basah. Kalau nggak ada dahak, kita sebutnya sebagai batuk kering atau batuk non produktif gitu. Tapi dua-duanya bisa terjadi pada batuk akut, pada batuk subakut, pada batuk yang berkepanjangan. Batuk basah maupun batuk kering, dua-duanya bisa terjadi. Oke. Berarti kalau saya dulu kemarin batuknya 2 minggu belum bisa dikatakan batuk berkepanjangan berarti ya? Belum pakai formalin, belum lama itu. Oke. Belum awet ya. Tapi kenapa sih, Dok, yang jadi penyebab umum orang tuh bisa batuknya nggak beres-beres gitu berkepanjangan? Biasanya apa penyebabnya? Sebenarnya agak susah menjawab ini ya, karena kalau dibilang batuk sendiri penyebabnya itu apa, kita bisa bedakan dari lokasi organ yang terkena gitu. Orang selalu berpikir kalau batuk berarti yang kena itu selalu saluran pernapasan. Ya kan, Mas Sony juga kayaknya pada umumnya orang awam kalau batuk pasti mikirnya saluran pernapasan. Benar, infeksi. Tenggorokan, ya kan? Tenggorokan atau paru atau cabang paru gitu. Padahal sebenarnya batuk itu bisa tidak hanya disebabkan oleh organ yang ada tergolong dalam saluran pernafasan, tapi juga bisa disebabkan oleh organ yang di luar saluran pernafasan. Contoh yang paling sering adalah saluran pencernaan. Nah, bingung kan? Yang saluran pencernaan itu adalah yang kita kenal sebagai penyakit asam lambung naik. GERD, udah termasuk GERD. GERD, ya itu. Atau adanya bagian dari saluran pencernaan yang naik dari rongga perut menuju ke rongga dada sebagian ya. Kita jarang menemukan itu, yang lebih sering itu adalah yang GERD. Kemudian bisa juga selain saluran pencernaan, bisa juga kenanya di jantung, gagal jantung. Itu sering gejala-gejala awalnya yang samar itu adalah batuk berkepanjangan. Atau mungkin kalau nggak batuk berkepanjangan pun batuk yang akut maupun subakut gitu. Jadi jangan berpikir bahwa batuk saluran pernafasan, tidak, lebih luas dari itu. Bahkan reaksi alergi sendiri bisa menyebabkan gejala yang batuk gitu loh. Nah, gejala alerginya ini bisa terbatas di organ saluran pernafasan yang paling sering kita sebut sebagai asma. Asma itu adalah reaksi alergi yang ada pada saluran pernafasan. Atau bisa juga disebut sebagai rinitis alergi. Orang yang kalau misalnya kena debu, kena asap,
terus bersin-bersin haji, terus meler gitu kan, Mm-mm. pilek gitu, Mm. keluar cairan dari hidung ke belakang tenggorokan. Nah, itu disebut rinitis alergi atau reaksi alergi yang di luar asma. Ya, Mm. misalnya, oh kok dia kalau makan ini, misalnya makan sejenis makanan tertentu, kalau dia makan ini dia batuk gitu. Itu Mm-mm. bisa juga. Jadi penyebab batuk luas banget. Bisa juga infeksi gitu. Itu kan baru dari lokasinya ya, bisa Mm-mm. dari saluran pernafasan, bisa di luar saluran pernafasan. Tapi kalau ditinjau dari penyebabnya, bisa penyebab infeksi atau non-infeksi atau yang lain-lain.